Pisang, aja di jirang. Lagi, kan kagak nih. Ujuk, ini kagak salah lah. Nama jalanan, Jalan Talang. Talangan air kali. Ada, tapi rumahnya gedong juga ini ya. Waduh, mana ini? Apa juga gua rere gua bawain. Kan bawa tas. Pisang gua bawain. Kebet lu man. Makan kebet lagi pisangnya. Tum, sayang. Sayang, abang datang nih. Sayang, sayang, abang datang nih. Nah dulu, jangan masuk dulu. Ada mambu abang kagak? Ada no lagi di atas. Lagi ngapain? Gak tau lagi cipika-cipiki kali. Ah, ini boleh masuk nih. Boleh udah sebentar. Gimana kagak ada motor sama bapak? Abang, tapi lagi di atas. Emang abang habis dari mana sih? Biasa nih, habis dari kebun ini bawaan. Bawa apa sih emang? Biasa, emang mau lihat? Iya, mau lihat. Jangan kan mau tas. Saya juga abang bawa ini. Namanya neng mah. Makasih. Emang demen banget apa bisa? Suka kalau abang yang bawa mah. Tapi tadi abang udah makan tuh di kebun. Iya, abang Makanya. segini aja. Tapi nggak apa-apa. Ya, namanya bawaan. Iya. Sama satu nih. Bunga. Ih, dikasih bunga. Aduh, seneng banget deh. Kagak enak. Bener apa? Apa sih? Ngomong-ngomong nih, emang bapak kagak ada tapi Ada di atas. Oh iya bang, ngomong-ngomong mau minum apa nih? Udah jangan abang mah jangan dikasih apa-apaan. Tenang aja dulu udah. Tapi kalau kopi segelas aja mah nggak apa-apa. Ya udah aku bikin dulu ya. Kopi kapal api apa kopi pasar rubu nih? Nggak tahu. Ke pasar rubuh kali. Misi. Ya Neng. Emang idaman gue banget cewek begitu mah kada sia-sia. Namanya gue datang ke sini bawaan. Iya namanya. Aduh kopinya kada kentelan dikit. Ini bang kopinya. Ya, elah ini manis. Manis dong. Kalau nggak manis, liatin muka aku aja. Elah bisa aja. Jadi kagak enak. Enak buang mas kucing. Ini ngomong-ngomong. Kan kagak ada muka bapak bener nih. Ada. Emang ada tapi. Ada, Lagi di atas. Iya. Iya, jadi kagak enak. Emang apa nggak enak? Yang begitu kan ngomong bikin bodoh aja sih, Neng. Bisa aja bang. Iya, aku ngomong Neng beneran serius nih sama abang. Serius lah. Abang nggak percaya kalau Neng Kok serius. kalau nggak percaya dari kemarin-kemarin kita nggak jalan hubungan ini. Bohong banget. Siapa yang bohong sih? Tapi mau bapak tahu kalau kerjaan abang itu gimana? Enggak sih, dia belum kayak aku belum cerita gitu. Ah, ya udah dah, ntar sekalian lah. Abang mau temuin orang tua Neng. Kalau udah bangun. Oke. Emang ibu kan udah mandi. Mandinya wangi. Tahu. Macem-macem aja kemari. Ah. Minggir. Main deket-deketan aja lu udah berdua. Tenang cinta. Ya kan apa? Kagak dibolehin. Ngomong kaki nggak ada sopan-sopannya. Iya be, maaf. Namanya biasa di kebun ya bukan begitu. Kedatangan lu ngapain? Kayak bau-bau pisang. Nah, ini be, kedatangan kita bau pisang ya namanya orang bercinta apa juga kita bela-belain namanya. Ya kan monas pisang juga mengkem kita bawain menurut Neng mah. Ih, biarin aja sih, kan Lintang udah cinta sama Bang Temon. Ya cuman lu mau dikasih makan apa ntar? Cowok begini ganteng kagak, banda kagak punya. Emang apa yang lu demenin dari dia? Lah, banda saya sengengkean. Tanah di mana-mana. Kontrakan 50 pintu. Tuh, kalau babe mau tahu, banda saya tuh segitu doang. Kopi bikin neng. Mendingan lu bikin rokok papi dulu nih, warung. Coba begini mah papi aja yang nungguin. Ya elah, Pi, mager banget dah. Dah, beli dulu nih. Beli dah nih. Ah, nih. Kurang kali, Pi, segini mah. Lebih mulu. Udah, sono. Kalau disuruh-suruh minta lebih mulu. Jadi bagaimana ini? Jadi kita tengah air di sini gini. Kita mati, nah itu sama si Neng. Emang lu punya apa? Lu kemarin aja bawanya cuma pisang. Ya kita ya tadi kan udah dijelasin. Gua kagak setuju. Kopi gua diminum. Ngomong apa lu? Kagak. Kopi-kopi gua. Emang lu masuk rumah siapa ini? Pisang lu gua pulang dong mendingan. Ribet jadi manusia. Ampun gua. Siapa lagi? Ada pisang. Ada pisang, guys. Itu siapa, Pi? Biasa, cowoknya si Lintang katanya mah. Emang gua kagak setuju. Cowok-cowok begitu. Ini yang buah pisang Nah ini. iya kemarin bikin buah pisang. Orang mah martabak metro kek dibawa, ya kan? Pisang. Lu lagi lu makan lagi pisang. Aturan mah bawa pizza, burger, ini pisang tapi enak juga. Itu makan. Ya iyalah. Pisangnya enak. Ya kan ditanam mah pakai rasa cinta sama anak ibu. Ya kan ibu juga demen kan ibu pisangnya. Ya, mangkel-mangkel banget. Coba pak, lu liatin pisang. Pokoknya bagaimana juga, gua kagak bakal restuin hubungan lu sama anak gua. Ya, lu jangan macem-macem kemari lagi lu. Hah? Ngomong. Jadi begitu. Ya iyalah. Saya bela-belain dari tanam dari masih kecil nih, bawa pisang ke sini nih buat neng doang. Jadi kedatangan saya bawa pisang kagak dihargain. Kagak. Ingat be, nih pesan saya nih. Bukan hanya gimana-gimana be, walaupun rumah saya gubuk nih, mau babi gedongan nih. Ingat, jangan sombong. Di atas langit masih ada langit be. Tuh inget tuh kata-kata saya tuh. Ah, lu tahu apa sih lu? Ya, Udah sono mending pergi lu. udah namanya mudaan. Dasar samanya lagi begini, bro. Terus kalau saya sombong lu. Udah, ngomong kamu sama tuh lagi. Ah, gimana biarin lah. Jangan balik-balik lagi. Ya, gua kagak bakal nginjek-nginjek tanah ini lagi. Ingat tuh pesan gua tadi. Mau kemana? Udah, pokoknya jangan manggil-manggil abang lagi sekarang mah kita putus aja deh sekarang. Apaan bisa megang-megang? Udah enak sama keluarga lu. Apaan udah kerjain banget.